الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على رسول الله وعلى آله وأصحابه وكل من تمسك بسنته إلى يوم الدين. Iri goray iddanta tiro ne wo ra kaŋ ga ti Risalatun fi sujudi sahwi. Alfaga kaŋ na tira wallafi nga no ga ti Al-Sheikh Al-Allama Muhammad bin Salih Al-Uthaymin, rahimahullahu ta'ala rahmatan wasi'a. Tira za boŋo do, alfaga bangandi iri se kaŋ sujudu sahwi sababu hinza no ga kand'a. A bangandi iri se sababu jina, nga ga ti tontoni jingaro ra. Hay kaŋ ga de jinda tontoni jingaro ra yaŋ, a wane ciitey, iri n'i caw ga bisa. Iri bisa ga ka sababu hinkanta do kaŋ ga ti zabuyaŋ. Zabuyaŋ mo, a wane ciitey kaŋ yaŋ ga a se, ngey mo, iri n'i caw ga bisa. Iri ka ga to sababu hinzanta do kaŋ ga ti sikkayaŋ jingaro ra. Sikkayaŋ jingaro ra, a wane bangandiyaŋo da a wane ciitey bangandiyaŋo, a ra no iri go. Nangu kaŋ alfaga a bangandi iri se i jina, iri ma bay ifo ga ti sikka. A ne iri se sikka nga no ga ti boro ma du ni bina ra koy da kaayaŋ, taraddud, kaŋ a ga koy a ga ka hari hinka nda care game ra, boro si bay afo no te boro se. Boro go ga sikka afo no te ni se. Wo-din ra no a ne iri se kaŋ iri ma bay sikka wo dumi hinka no go no. Dumi fa, boro si zagu ga koy a ga, boro si kula nd'a, boro si ni boŋ za ka kay a se. Da dumi fa din a te ni se, ma si laasaabu nd'a, ma si zagu ga koy a ga. Dumi hinkanta, nga ga ti wo kaŋ boro ga laasaabu nd'a, boro ga kontu nd'a, boro ga kookari ga hanseyaŋ te a ciine ra. To, dumi fa kaŋ ga ti wo kaŋ boro si laasaabu nd'a, a wane ciitey da a wane alhaaley, ngey no iri caw ga bisa kaŋ n'iri fay cawyaŋ. A ne iri se kaŋ alhaali hinza ra no sikka wo-din dumo go. Sikka kaŋ dumi boro si laasaabu nd'a, boro si kontu nd'a, ni si zagu ga koy a ga. A ne iri se kaŋ dumi alhaali hinza ra no a go. Alhaali jina nga ga ti nangu kaŋ kaway hari day no kaŋ ka fun ni bina ra, waham, hay fo day kaŋ a ka lotti ni wane bina ra, a ka fun ni bina ra, kaŋ ni sinda hakiika kulu a boŋ. Hakiika kulu si ni se a boŋ, a ka day no ga fun ni bina ra ga haya daŋ ni se care ra. To, a ne no-din, ni si laasaabu nd'a, ma si zagu ga koy sikka wo-din dumo ga. A ne alhaali hinkanta, nangu kaŋ bora sikka n'a hiiji, boro no kaŋ waati kulu sikka ra no a go. Da alwala no, sikka ra no a go. Da ɲumay no, sikka ra no a go. Da na janaaba ɲumay no, wala hayda kuri n'a ɲumay, wala hayyaŋ kuri no, a ga sikka. Da kuro ka a se hayyaŋ wane, wala hayda wane, sikka ra no a go. Da a ga jingar no, sikka ra no a go. Da a ga meehaw no, sikka ra no a go. Da a go hajjo goyo ra no, sikka ra no a go. Da a go tawaafu ra no, sikka ra no a go. Nga wo ibaadey kulu sikka ra no. Wala ba jingaro hinne ra no, waati kulu sikka ra no a go. To, no-din alfaga ne kaŋ bora din, alhaali hinkanta wane wo, da a go no nga mo, ni si zagu ga koy sikka ga. Ni ma si zagu ga koy a ga. Ma kookari ga ceeci safari kaŋ ga ti ni ma sikka din furu waati kulu. Zama Saytan no ga ba nga ma ni doorandi nd'a, mate kaŋ iri na caw ga bisa cawyaŋo kaŋ bisa ra. A ne alhaali hinzanta ga tunu sikka kaŋ dumi boro si laasaabu nd'a, boro si zagu ga koy a ga, nga ga ti boro ibaada banda, hari banda kaŋ ni na ibaada te ga ban. Hala ni ban, wo-din banda no sikka ka furo ni se ni bina ra, hala ibaada din ni n'a te ga boori, a te a kubay, ni mana zabu wala ni mana tonton a ra. Wo-din a ne nga mo, ni si laasaabu ga koy sikka wo-din dumo ga. Ibaada banda kaŋ ni te ga ban, da jingar no, da alwala no, da ibaadey goyey kulu marganta. Da day kala waati kaŋ ni ban no, sikka ka kaŋ ni se ni bina ra, to, no-din ni si laasaabu ga koy sikka din ga. Ni ibaada din ma sambu day kaŋ a te. Alfaga ne iri se kaŋ kala day da boro du hakiika. Kala day da hakiika ka gaaru ni se kaŋ lalle cimi no. Sikka din i no wo, a fun sikka ye hakiika. Ni du hakiika kaŋ wallahi jingaro ba kaŋ se ay na te ga ban din, a mana kubay. Da ni du hakiika wo kay yaadin. Amma da day sikka day no kaŋ ka ni se ibaada banda, to noodin ni si laasaabu koy a ga. Da ni du hakiika, ni ga ye ga koy ga hanseyaŋo te kaŋ ga hima ga te jingaro ra. Da zabuyaŋ no ni te, ni ma koy ga kubandi, ma sujuday te kaŋ ga deeji nda mate kaŋ ciitey iri n'i caw ga bisa nd'a. Da ni du hakiika nooya, jingaro banda no, wala ibaada kulu kaŋ no. Yaadin ga alhaali hinzo wo kaŋ a ci iri se kaŋ boro si zagu ga koy sikka ga, alhaali yaŋ no kaŋ manti jingar hinne ciiti no, ibaada kulu kaŋ no. Ibaada kulu kaŋ no alhaali hinzo wo da day i ra no a te ni se, to kulu sikka no kaŋ boro si laasaabu day. Iri ma faham da wo-din. To, hunkuna iri cawyaŋo, iri ga caw no sikkey kaŋ dumi boro ga laasaabu nd'ey, boro ga kontu nd'ey. Sikka kaŋ dumi da a te boro se, boro ga kontu nd'a, ni ga laasaabu nd'a, ni ga kookari ga hanseyaŋ te a ra, a boŋ no iri ga tunu hinkuna. Alfaga, a ne iri se kaŋ, a ne: Wa amma shakku fi gayri hadhihi al-mawadi' ath-thalathati fa innahu mu'tabarun. Hari banda kaŋ a na bi waney filla ga ban, alhaali hinza kaŋ dumo boro si laasaabu nd'ey din. Hari banda kaŋ a n'i banandi no a ne iri se kaŋ wa amma shakku, amma da sikka, amma sikka, fi gayri hadhihi al-mawadi', kaŋ manti alhaali hinzo wo, ath-thalathati, alhaali hinzo wo nangey ra, kaŋ manti alhaali hinzo wo ra, to, fa innahu mu'tabarun. Yaadin ga iri ma bay, yaadin ga kaŋ sikka wo-din i ga laasaabu nd'a, boro ga kontu nd'a. Alhaali hinzo kaŋ iri caw ga bisa din, a ne wo kaŋ manti noodin alhaali hinzo wane wo dumo ra, to, sikka boro ga kontu nd'a, boro ga safari ceeci a se, kaŋ ga ti boro ga hanseyaŋ ceeci a se. To, wo-din banda no alfaga ne iri se kaŋ, wala yakhlu shakku fi salati min halayni. A ne kaŋ wala yakhlu shakku fi salati, jingar ra sikka a si fay ga funu min halayni, alhaali hinka ra. Jingar ra sikka kaŋ dumo boro ga laasaabu nd'a, kaŋ ni ga hanseyaŋ te a ra, a si fay ga funu alhaali hinka ra. A ne, alhalul ula, alhaali jina, an yatarajjaha indahu ahadul amrayni. A ne alhaali jina nga no ga ti an yatarajjaha indahu ahadul amrayni. Boro ma gaabandi, boro ma du gaabandiyaŋ ahadul amrayni, misi hinka da care game ra. Misi hinka kaŋ ra ni go ga sikka din, ni go ga sikka hari hinka nda care game ra, hala firaana wo ay na te jingaro ra, wala ay mana te jingaro ra. Nga no ni koy ga du hakiika kaŋ, wala iri ma ne ni koy ga gaabandi hari hinka da care game ra. Zama i sintina, ni go ga sikka, yaadin ga i kulu darja fo, i kulu no ni mana du hakiika, i go ga care sambu-sambu beene ganda. Sanga i go care sikeelo ra, ba afo mana ku da afo, ba afo mana tin da afo. To, wo-din banda no ni koy ga du afo, ihinka ra afo du gaabi, afo sikeelo na sambu beene ga bisa afa. Wo-din no a ne kaŋ an yatarajjaha indahu ahadul amrayn. Boro ma du gaabandiyaŋ hari misi hinka da care game ra. A ne, to, noodin, fa ya'malu bima tarajjaha indahu. Bora ga goy no da wo kaŋ a gaabandi nga do, wo kaŋ a du gaabi a misa ra, a gaabandi a ra din, sanga sikka banda wo kaŋ du gaabi a wane sikka hari hinka da care game ra, wo kaŋ du gaabi din, a ma goy nd'a. Fa ya'mal, bora ga goy, bima tarajjaha indahu, wo kaŋ du gaabi a do. Misi hinka ra, wo kaŋ gonda gaabi a do, a ma goy nd'a. Wo-din banda, fa yutimmu alayhi salatahu. Bora a ma timmandi wo kaŋ a du gaabandiyaŋ misa ra din, ihinka da care game ra, wo kaŋ boŋ a du gaabandiyaŋ din, a ma timmandi wo-din boŋ nga jingaro. Wa yusallimu, bora a ma sallam. Sallamyaŋo banda, thumma yasjudu lissahwi. Ga wo-din banda a ma sujudo te kaŋ se i ga ne sujudu sahwi, wa yusallim, a ma sallam. Yaadin ga sujudu ba'di no-ya. Wane nga no ga ti alhaali jina. A ga kande iri se misal. Amma iri ma a bangandi a ma boori. Sanga a go ne no iri se kaŋ alhaali jina ga tun jingar ra wane sikka, kaŋ a ne i si fay ga fun alhaali hinka ra din. Alhaali jina nga no ga ti ihinka ga tun sikka ihinka, wo kaŋ ni go ga sikka hari hinka nda care game ra din, boro ma du gaabandiyaŋ afa boŋ ga fay da afa. Sanga afa no ni ga du ni do gaabi, kaŋ sikka ni go ga a te din, ni go laasaabu, nga no afa no du gaabi afa boŋ. To, wo kaŋ du a gaabi afa boŋ din, nga no ni ga te. Nga no a ne kaŋ ni ga goy nd'a. Ni ga goy da wo kaŋ du gaabi ni do. Wo-din banda ni ma ni jingaro kubandi. Ni ma sallam, da ni sallam ga ban ma te sujudu sahwo kaŋ ga ti ba'da salam. Yaadin ga, ni ga ni jingaro kubandi, ni ma goro ma sallam. Da ni sallam, ga i no ma ye ga sujudu, sujudu hinka. Ga ma ye ga goro ga sallam. A ne misalu zalika, wo-din a wane misaalo. Shakhsun, boro, yusalli, kaŋ go ga jingar, az-zuhra, aluula. Nga no fa shakka fi rak'ati. A go ga sikka raka kaŋ ra a go. A go jingar no, a go ga sikka to raka wane kaŋ ra ay go wo. Hal hiya thaniyatu? Yalla ihinkanta no, aw thalithatu, wala ihinzanta no? Ay go ga sikka. Bora a go ga sikka. Hala raka wane kaŋ ra ay go, ihinkanta no wala ihinzanta no? Walakin, amma, wo-din banda, tarajjaha indahu annaha thalitha. Wo-din banda no a du gaabandiyaŋ nga do kaŋ raka wo kaŋ ra ay go ihinzanta no. A ne no-din to. No-din a ne kaŋ fa innahu yaj'aluha thalithata. A ga raka din daŋ ihinzanta, za kaŋ wo-din no tabbati a bina ra, wo-din no du gaabi a wane sikka hari hinka nda care game ra. Yaadin ga, a ga a daŋ a ma te raka hinzanta mate kaŋ sikka banda a du tabbat wo-din boŋ. A ne, fa ya'ti ba'daha, a ma kande raka hinzanta din kaŋ ra a go din, zama wo-din no a gaabandi din, a ma kande a banda bi rak'atin, raka fo koyne kaŋ ga ti raka taacanta, zama aluula raka taaci no. A ne wo-din banda, wa yusallim, bora ma sallam, thumma, wo-din banda, yasjudu, a ma sujudu lissahwi, sujudu sahwi kaŋ ga ti sujudu sahwi, wa yusallim, a ma sallam. Yaadin ga sujudu baadi no-ya, zama ifo se? Zama sikka no furo a se jingaro ra, manti daray, manti nakkasandiyaŋ no te a se. A mana nakkasandi, a sikka no. Wo-din nga no ga ti hanseyaŋo kaŋ a ga te, sujudu baadi no a ga te. Iri ga miila iri ɲa fo si no iri faham. Boro kaŋ go ga jingar aluula, aluula no a go ga jingar. Nga no sikka furo a se, raka wane wo kaŋ ra ay go wo, kaŋ ay go ga kay wo ga caw wo, ihinzanta no wala itaacanta no? Wo-din banda no a koy bangay a se kaŋ wo, yaadin ga, raka wane ihinzanta day no, manti itaacanta no. A go ga, mate kaŋ alfaga kande misaalo, a go ga cabe no kaŋ thaniya, hal hiya thaniyatu, a go ne hala ihinkanta no, aw thalithatu, wala ihinzanta. A ne, amma tarajjaha indahu annaha thalitha. Wo-din banda no a du gaabandiyaŋ nga wo, nga do, nga laasaabo ra kaŋ wane ihinzanta day no. A ne no-din bora a ga a daŋ raka din, a ga a te wo kaŋ du gaabandiyaŋo kaŋ a du bina ra din, a ma kande raka bananta kaŋ ga ti raka taacanta. Wo-din banda a ma goro a ma tayya, tayya banda a ma sujudu, tayya banda a ma sallam, sallamyaŋo banda a ma sujudu, sujudi hinka, a ma ye ga sallam. Yaadin ga sujudu baadi no. Alfaga a na misa bangandi, alhaali sintina wana, a na bangandi, wo-din banda a kande misal, a cindi sohõ daliili no a ga ba nga ma kande. A ne daliilu zaalika, wo-din daliilo. Ma sabata, wo kaŋ tabbati fi sahihayn, Bukhari nda Muslim ra, wa gayrihima, da tirjarey kaŋ manti Bukhari nda Muslim ra, min hadiisi Abdillahi bin Mas'ud. Nga tun no Abdullahi bin Mas'ud wane hadiiso. Anna nabiyya sallallahu alayhi wa sallam, annabi sallallahu alayhi wa sallam, qaala, a ne, iza shakka ahadukum, da araŋ ra afo du sikkayaŋ fi salaatihi, nga jingaro ra, to, falyataharra sawab, bora ma kookari ga care-care ga du tabbato. wo kaŋ ga ti cimo, a ma kookari ga care-care ga du cimo. Wo-din banda da a du cimo, wo kaŋ a gaabandi din, falyutimma alayhi, a ma kubandi wo-din boŋ. Thumma liyusallimu. Wo-din banda a ma sallam, wo-din banda mo, thumma yasjud sajdatayni, bora a ma sujud sujudi hinka. A ma ye ga sallam nooya. Mate kaŋ alfaga na bangandi, ni di ciito nga ne hadiiso kand'a. Alfaga ne, hadha lafzul Bukhari, Bukhari wane lafzo no wane wo. Sanni hadiisi wane wo, alhaalo kaŋ ga kand'a ne wo, Bukhari, a wane sanniizey dumey no wane. Ay ga miila iri faham nda alhaali sintina, da mate kaŋ alfaga a n'a bangandi nd'a. Irkoy ma iri fahamandi. To, a ne kaŋ alhaalu thaniya, jingar ra sikka alhaali hinkanta. Zama alfaga n'a sifay ga fun alhaali hinka ra, sikka kaŋ boro ga du jingar ra. To, alhaali jina no iri di wo. Alhaali hinkanta no a ne iri se kaŋ alhaalu thaniya, alhaali hinkanta, alla yatarajjaha indahu ahadul amrayni. Alhaali hinkanta, alla yatarajjaha indahu ahadul amrayni. Sikka din, bora mana du gaabandiyaŋ misa hinka nda care game ra. Sintina wana wo, bora du sanni hinka nda care game ra wo kaŋ ga gaabu. Wala iri ma ne sikka hinka nda care game ra wo kaŋ ga gaabu. To, way alhaali hinkanta wane ga ti, bora mana du gaabandiyaŋ ihinka nda care game ra. Misa hinka nda care game ra, bora mana du gaabandiyaŋ. A mana du wo kaŋ ga gaabandi ga fay da afa. A ceeci, a ceeci, a laasaabu, a mongu. A mana du. A se no a ne, alla yatarajjaha indahu ahadul amrayn. A mana du gaabandiyaŋ misa hinka nda care game ra. Wo fo no nga ga gaabandi afa boŋ. A ne noodin, fa ya'malu bil yaqin. Bora a ga goy no da tabbat. Tabbato no a ga goy da. Wo kaŋ a boŋ a gonda tabbat, nga no a ga goy da. Wa huwa al aqallu, nga no ga ti ikayna ga tunu hari hinka kaŋ ra a go ga sikka. Hari hinka kaŋ ra a go ga sikka, adadi hinka, dimma hinka kaŋ ra a go ga sikka din, dimma hinka din, a wane ikayna no a ga sambu. Sanga da a go sikka ihinka wala ihinza boŋ, to, yaadin ga a ga ye no ihinka no, ihinkanta no a ga laasaabu noodin. Da a go sikka no ihinza wala itaaci boŋ, ihinzanta no a ga sambu. To, yaadin dumo, nga no a ga boona. Da ihinka wala ihinza boŋ, ihinka da ihinka boŋ no a go ga sikka, yaadin ga noodin da a monji ga du gaabandiyaŋ ihinka nda care game ra boŋ, a ga sambu no ikayna kaŋ ga ti afo. Wo kaŋ alfaga go ga ci iri se no. A se no a ne, alla yatarajjaha indahu ahadul amrayni. Misa hinka nda care game ra, bora a mana du wo kaŋ gonda gaabi ga fay da afa. A ne noodin, fa ya'malu bil yaqin, bora ga goy no da tabbato, wa huwa al aqallu, nga no ga ti idunguriyaŋo, ikayna, adadi kayna. Zama nangu kaŋ dimma do haray no, sikka ka furo boro se, da dimma do haray no, kabuyaŋ do haray no, ihinka no wane, wala ihinza no, wala ya-cine, ni go ga sikka adadey do haray no, da alwala no, da jingar no, da wo kaŋ ga hima nda wo-din ibaadey do haray no. To, da day dimma do haray no, sikka ka ni se, nga no ni mana du wo kaŋ ni gaabandi afo boŋ, to, noodin ni ga sambu no ikayna, ikayna no ni ga sambu. Da ni go ga sikka 10 no wala 3 no, bi maana 10 no wala 9 no, to, 9 no ni ga sambu. Yaadin ga, ni ma koy kande iwayanta no-ya. Wo-din no alfaga go ga ci, wane dimmey do haray, da tawaafu no, sanga tawaafu Kaaba windiyaŋ no, wala alwala no, ɲumyaŋey do haray no, wala jingaray do haray no, to, noodin ni di day adadey do haray no, ni monji ga du, ni sikka, ni monji ga du wo kaŋ boŋ ni ga tabbatandi ga gaabandi, to, wo kaŋ boŋ ni ga ye ne, ni ga ye no dimma kayna boŋ, kaŋ ga ti yaqiino, yaqiino no wo-din. Ni gonda tabbat, da day ni go ga sikka, ihinka no wane, wala ihinza. To, yaadin ga, ihinkanta, ma sambu ihinkanta. Za kaŋ ni monji ga du gaabandiyaŋ ihinka nda care game ra, to, yaadin ga, ma sambu kaŋ yaadin ga ihinka din day no. Ihinka no. Ma sambu kaŋ ihinka no, ikayna no. Yaadin ga, wane da ni na te, ay te raka hinka no-ya. Ni du tabbat no-ya, wo-din ga ti yaqiino. Tabbat no-ya kaŋ ihinka no wane. Wo-din ga no alfaga go ga ci iri se. A se no a ne kaŋ noodin nangu kaŋ boro monji ga du tabbat ga gaabandiyaŋ, boro monji ga du gaabandiyaŋ ma si hin kande care game ra jingaro ciine ra. A ne noodin boro ga goy nda dimma kayna ga tun hinka kaŋ ra boro go sikka. A ne, fayutimmu alayhi salatahu, bora ma timmandi a wane tabbato din kaŋ ga ti kayna din, a boŋ no a ga timmandi nga jingaro, a ma nga jingaro timmandi nda wo-din. Wa yasjudu lissahwi, noodin bora ma sujudu, sujudu sahwi, qabla an yusallima, hala a ga sallam, thumma yusallim, ga a ma sallam. Wo-din nga no ga ti sujudu qabli no-ya. Sujudu qabli no bora ga te alhaali wo-din dumo ra. Iri ga zikir ɲa ka fo sinay faham. Wo-ne nga no alfaga a bangandi. Da alhaali wo-ne dumo a te boro se, mate kaŋ ni ga te nooya. Alfaga ne, misaalu zaalika, wo-ne mo a wane misaalo, nga no ga ti shakhsun boro, yusalli, a go ga jingar, al-asra, alaasar. Noodin no fa shakka fi rak'ati. A go ga sikka raka kaŋ ra nga go wo, hal hiya thaniyatu aw thalithatu. Yalla raka wo-ne wo, ihinkanta no wala ihinzanta no? Wa lam yatarajjah indahu annaha thaniya aw thalitha. A mana du gaabandiyaŋ nga do haray, laasaabo ra a mana du ga gaabandi hala ihinkanta no wala ihinzanta no. A mana du tabbat wo fo boŋ no nga go. A laasaaba mongu ga du gaabandiyaŋ ihinka nda care game ra. To, a ne, fa innahu yaj'aluha thaniyatu. Noodin, raka din, a ga daŋ no ga te ihinka. Wo-din ga ti i wane dimma kayna no-ya. Zama ihinka nda ihinza boŋ no a go sikka. To, yaadin ga, dimma kayna wo fo no? Ihinka. To, nga no a ne, noodin, bora ga raka din te no, kaŋ a ga laasaabu kaŋ raka din manti kala ihinkanta no. Wo-din banda, fa yatashahhadu at-tashahhudul awwal. Noodin, da bora na raka hinkanta din, da a na banandi, a ga goro ga tayya. Zama boro raka hinkanta banda alaasar jingaro, wala iri ma ne raka kaŋ gonda tayya hinka din. Da boro te raka hinka, kulu boro ga goro ga tayya. Tayya jina boro ga goro ga te. To, nga no a ne, to, yaadin ga, za kaŋ boro wo go ga sikka, raka wane wo kaŋ ay go ga te, ihinka no wala ihinza, a mana du gaabandiyaŋ ihinka nda ihinza game ra, wo fo no? To, noodin a ne ni ga sambu no i dunguriyawo, kaŋ ga ti raka hinka. Raka hinka banda mo boro ga tayya. Wo-din no a ne kaŋ to, fa yatashahhadu, bora ma tayya, at-tashahhud al-awwal, tashahhud sintina, wa ya'ti ba'dahu bi rak'atayni, bora ma tunu, a ma kande tayya banda, nga wane raka hinkay kaŋ cindi, wa yasjudu, wo-din banda, bora ma sujudu lissahwi, sujudu sahwi bora ma te, wa yusallim, bora ma sallam. Wo-ne nga no ga ti alhaali kaŋ ra boro mana du ga gaabandi hari hinka kaŋ boŋ ni go ga sikka, ni mana du ga gaabandi i ra. To, noodin ni ga sambu no ikayna. Mate kaŋ alfaga na bangandi. A ne daliilu zaalika, hari banda kaŋ a na misa bangandi iri se, a kande a wane misaalo, silman kayna a na bangandi iri se. To, sohõ daliilo kaŋ ga wo-din tabbatandi, nga no a go ga kande iri se. A ne, ma rawahu Muslimun, wo kaŋ Imam Muslim filla, an Abi Sa'idin al-Khudri, ga filla ga fun Abi Sa'idin al-Khudri ga, radiyallahu anhu, anna an-nabiyya sallallahu alayhi wa sallam, annabi sallallahu alayhi wa sallam, qaala, nga no ne, idha shakka ahadukum fi salatihi, da araŋ ra afo-fo sikka nga jingaro ra, falam yadri kam salla. Bora a monji ga du tabbat raka marje no nga jingar. Bora monji ga du ga fayanka ga bay raka marje no nga jingar. Wo-ne nga ti sikka kaŋ du bora. Bora si bay thalathan, raka hinza no nga te, am arba'an, wala raka taaci. To, a ne noodin, falyatrah shakka. Noodin bora ma sikka furu. Sikka din bora ma furu. Sikka furuyaŋo, a ma furu. Walyabni ala mastayqana, a ma cina wo kaŋ boŋ a du, a gonda tabbat, thumma yasjudu sajdatayni, wo-din banda bora ma sujudu, sujudu hinka, qabla an yusallima, hala bora ga sallam. Neewo kaŋ a ne, falyatrah ash-shakka, sanga sikka, nga ga ti hala ihinzanta no wala ihinkanta no. Wala iri ma sambu mate kaŋ hadiiso kande, ihinzanta no wala itaacanta no. To, noodin wo fo ga ti sikka, itaacanta no bora go ga sikka. Amma ihinzanta wo, bora a ga bay kaŋ imma ihinzanta ra no ay go, wala itaacanta. To, noodin sikka ga ti itaacanta din, a ma furu. Yaadin ga wo-din a ga moora. Yaadin ga a ga laasaabu kaŋ yaadin ga wo-ne ga te ihinzanta. Ihinzanta wo, nga no wo-ne yaadin ga. Za kaŋ ay monji ga du gaabandiyaŋ ihinka nda care game ra, yaadin ga ay ga sambu ihinzanta no. A se no a ne, falyatrah ash-shakka. Bora ma sikka wo furu, walyabni, bora ma cina, ala mastayqana, wo kaŋ boŋ bora du tabbat. Tabbat wo nga ga ti yaadin ga ihinza day no. Ay ma sambu ihinza no ay ma koy, ay ma cina ga koy, ga ay jingaro kubandi. A ne wo-din banda, thumma, wo-din banda, yasjudu, bora ma sujudu, sajdatayni, sujudu hinka, qabla an yusallima, hala bora ga sallam, sujudu qabli no-ya. Fa in kana salata khamsan, da jingaro hari banda kaŋ ni sikka din, kaŋ ni koy ga wane laasaabu raka hinza din, da day jingaro koy ga te kaŋ kabuyaŋo Irkoy wo kaŋ ga bay do, a koy ga te igu, to, a ne, shafa'na lahu salatahu. Irkoy subhanahu wa ta'ala ga jingaro booriyandi a se, kaŋ ga ti sujudu hinka din, sujudu hinka din kaŋ ni te din, qabla an yusallim, sujudu hinka kaŋ ni te din hala ni ga sallam din, nga no ga ni jingaro tabbatandi, a ga ni jingaro kubandi ni se noodin. Da day raka iguwanta no ni te, zama a ga hin ga te kaŋ ni sikka, raka hinza no wala itaaci, ni koy ga te ga a yeeti raka hinza. Kaŋ ni te raka hinza din mo, a ga hin ga te mo kaŋ raka taacanta no, a ra no ni go. Ko ni ye ga koy kande. To, sujudo din, a ga te sababu kaŋ ga ni jingaro din daydayandi ni se. Shafa'na lahu salatahu. A ga ni jingaro din yeeti ni se itaaci. A ga te itaaci, Irkoy subhanahu wa ta'ala ga ta ni se wo-din boŋ. A ne, fa in kana salla itmaman, fa in kana salla itmaman li arba, kanata targhiman lish-shaytan. A ne, fa in kana salla itmaman. Da day raka din sikka mate kaŋ a na sambu nda no a ye ga ka tabbati. Kaŋ ga ti yaadin ga raka hinza no ay te, a sambu ikayna no a te, a te raka hinza nooya. Yaadin ga sohõ a ye ga kande raka fo kubandi a te itaaci nooya. A ne to da yaadin no, to noodin kanata targhiman lish-shaytan. A te shaytaani kaŋ na daŋ sikka ra din, kaŋ na jingaro daŋ a se care ra, a te shaytaani se niine fufuyaŋ laabo ra. Sanga a te kaynandiyaŋ shaytaani se noodin. Zama a haawu. Zama Irkoy subhanahu wa ta'ala ga bora jingaro ta da sujudu hinka wo kaŋ a te. Alhaali hinka wo kulu kaŋ no bora a mana koy banza. Da alhaali fa no kaŋ ga ti yaadin ga magar a tonton no a koy ga te afo, noodin jingaro sujudu hinka din kaŋ ni te din, sujudu sahwi hinka kaŋ ni te, i ga te jingaro din se hanseyaŋ ga kubandi ga te itaaca, ga kubandi ga te itaaca. Da day a koy te igu no, to, sujudu hinka din ga jingaro sasabandi a ma ka te itaaci. Da day mo, a koy ga kubandi mo no, ni jingaro koy ga kubay no da raka taacanta kaŋ ni kubandi. Yaadin ga magar ni sikka wo kaŋ ni te din mo day ga ti cimo wana. A ne noodin, a ga te shaytaani se niine fufuyaŋ laabo ra, shaytaani haawu. Zama nga kaŋ nin daŋ sikka ra. Iri ga zikir ɲa fo siney, i faham da misa, i faham da alhaali hinka, mate kaŋ alfaga a na i bangandi nd'a. Alhaali hinka, iri ga ziki kaŋ ɲa fo siney faham da. Hadiiso mo, wo kaŋ a go bangandi iri se hadiisi wane, iri ga zikir ɲa fo siney, i faham da fahamay ce kayante. Irkoy m'iri waafakandi, Irkoy subhanahu wa ta'ala a ma iri tabbatandi, a m'iri fahamandi nda iri wane addiini suubananta, a wane fahama. سبحانك اللهم بحمدك، أشهد أن لا إله إلا أنت، أستغفرك وأتوب إليك. السلام عليكم ورحمة الله.